Республикӑри вожатый пултарулӑхӗн фестивалӗ чи хастар каччӑсемпе хӗрсене Атӑл леш енче пуҫтарчӗ. Мӗнпе тӗлӗнтернӗ ҫамрӑксем тӳресене Елена Дмитриева корреспондент каласа парать. Ҫак фестивале республикӑри вожатӑйсем кашни ҫулах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Костюмсем ҫӗлеҫҫӗ, каҫсерен репетицисене пуҫтарӑнаҫҫӗ, лагерь пурнӑҫӗ пирки видеороликсем ӳкереҫҫӗ. Кӑҫал та ушкӑнсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Сӑмахран, ҫак илемлӗ костюмсене ҫамрӑксем 2 эрне ытла ӑсталанӑ. Вӗсене ал айӗнчи япаласенчен тунӑ. Хутран вара вӗсене веҫ клейпа ҫыпӑҫтарнӑ скрепкӑсемпе. Хучӗ шурӑ пулнӑ, кайран вара эпир уна краскӑпа сӑрласа илемлетрӗмӗр. Ылтӑн пулӑпа пӗрлех фестивальте пакшана, Шӑмахан патша майрине, Юрпикене тата юмахри ытти сӑнарсене курма пулчӗ. Эпӗ шамаханская царица. Хамӑр костюмсене пӗр хамӑр турӑмӑр. Фетр усӑ курнӑ тата пайеткисене ӗҫлерӗмӗр, коронӑсене турӑмӑр. Вӑхӑт нумай йышӑнчӗ. Кунӗпе ӗҫленӗ, машинкӑпа ӗҫлерӗмӗр. Эпир хатӗрленнӗ нумай вӑхӑт, тӑрӑшнӑ ҫӗрӗпе, кунӗпе. Ҫавӑнпа та шутлатпӑр, что лайӑх вырӑн йышӑнассине. Харсӑр тӑхӑрвуннӑмӗшсем номинацире каччӑсемпе хӗрсен вӑл вӑхӑтри ҫамрӑксен кӑмӑл-туйӑмне ташӑ урлӑ уҫса памалла пулчӗ. Пӗр пек хусканусем туни ҫителӗксӗр. Тӳресем студентсен сӑн-сӑпатне, костюмӗсене, тавҫӑрулӑхне те шута илчӗҫ. Конкурсӑн пӗр номинацине «Театральное Поволжье» проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Хӗрсемпе каччӑсем паллӑ юмахсем тӑрӑх клипсем хатӗрленӗ. Хамӑрӑн номерте эпӗ чучело мяучело кушак ҫурин рольне вылятӑм. Вӑл пӗртик кӑштах ҫухалнӑ пек, унпа никам та вылясшӑн мар, ӑна ӑнланмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӗрача ӑна пулӑшать, урӑхларах вӑл пирӗн тӗнче ҫине пӑхма пуҫлать. Хавас, пурнӑҫлара та ҫапла ачасемпе, ачасен те ҫавӑн пек проблемӑсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек ассоциацисем пулчӗҫ пирӗн ачапа вожатый, кушак ҫурипе хӗрача. Пӗтӗмпе конкурса вожатӑсен сакӑр отрячӗ хутшӑнчӗ. Фестивале чылайӑшӗ ҫитеймен. Хальхи вӑхӑтра чӑваш каччисемпе хӗрӗсенчен нумайӑшӗ Краснодар тӑрӑхӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Апла пулин те вӗсем видеоматериалсем ярса панӑ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх вожатӑсен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та чи лайӑххисене суйлама питӗ йывӑр. Конкурса пӗр эрне каялла хатӗрленме пуҫланӑ. Каҫсерен те ачасем ҫывӑрнӑ чухне, пирӗн ачасем ҫывӑрнӑ чухне пушӑ вӑхӑт пулать те, и ҫавӑн чухне кӑна хатӗрленме пултаратпӑр. Ташшине пӗр тӗплӗн шутланӑ. Конкурса хатӗрленнипе пӗр халӗ тата та ҫывӑхрах. Пирӗн команда питӗ туслӑрах та туслӑрах кунсерен пулса пычӗ. Йӑлана кӗнӗ фестиваль 10-мӗш хут иртрӗ. Кашни ҫулах ӑна тӗрлӗ лагерьте йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри чи пултаруллӑ вожатӑйсем Росинкӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен пултарулӑхне 4 номинацире хакларӗҫ. 3-мӗш ҫул чи лайӑх ушкӑн ята «Волна» лагерьте ӗҫлекенсем ҫӗнсе илчӗҫ. Кӑҫал та вӗсем тӳресене хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Волнарсем харӑсах темиҫе номинацире мала тухрӗҫ. 2-мӗшсем «Пятая четверть» ушкӑн, 3-мӗш вырӑнта «Звездный». Паллах, артист пулма ҫӑмӑл мар. Юрлама та, ташлама та пурте пултараймаҫҫӗ. Анчах та вожатӑйсем сценӑран хӑрамаҫҫӗ. Кунта вӗсем хӑйсене ирӗклӗн туяҫҫӗ. Кашни кунах ӗҫре вӗсем хастар, маттур ачасене хавхалантараҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек фестивальсенче ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне ӳстереҫҫӗ, ҫӗнӗ тус-юлташ тупаҫҫӗ. Умра тата тепӗр 2 смена. Пухнӑ паха опыт каччӑсемпе хӗрсене лагерьте кӑна мар пурнӑҫра та кирлӗ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.